Уалдзыгон хур нартхоры хуымтӕ цъӕх-цъӕхид адардтой Ирыхъӕуы фермер Сиукъаты Роберты арендон зӕххыл рог дымгӕмӕ фӕйлауынц. Нартхоры быдыр цы ныфс ӕмӕ стыр бӕркад дӕтты хӕдзарадон архайды, фосдарды, зӕхкусӕг адӕмы бинонты къӕбицӕн. Ӕрӕджы цы ихуард ӕрцыд, уый, хъыгагӕн, стыр зиӕнттӕ ӕрхаста ӕмӕ бабын кодта Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районты адӕмӕн сӕ арендон хуымтӕ, нартхоры тыллӕг, дыргъдӕттӕ, халсӕрттӕ. Иудзырдӕй, афӕдзӕй-афӕдзмӕ цы тыллӕгмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц хъӕууон цӕрӕг бинонтӕ, ихуард афтӕ тынг нӕ бахъыгдардта ацы хуымтӕ. Кӕд ӕмӕ ӕрсӕстытӕ кодта ног сывзӕргӕ нартхор, уӕддӕр аирвӕзтысты. Ацы нартхоры зад ӕмӕ бӕрзонд рӕнхъытӕм кӕсгӕйӕ къорд хъуыдытӕ ӕвзӕры адӕймагмӕ. Цас стыр нысаниуӕг ис техникӕ ифтонгадӕн, зӕххы куысты, фосдарды, цӕмӕй нӕ хъӕууон хӕдзарады, нӕ быдырты ма цы кусӕг адӕм змӕлынц, зӕххы куыст кӕнынц, уыдонӕн ма фадат аграрон домӕнтӕм гӕсгӕ рӕстӕгыл сӕ быдирон куыстытӕ бакӕнын. Стараться кӕнӕм, цӕмӕй ацы зӕххы куыст сӕ как бы по всем агротехническим нормам. Именно нартхоры сеялкамӕ культиватор по нӕ республикӕйы ис ӕрмӕстдӕр иу как бы иу агрегат, иу сеялка, иу та культиватормӕ. Конечно же, шалуш ӕртӕ районӕн куыд сфагуджени куелосын байдайынч Ленингоры районмӕ, Стелосынч, Знауыры районмӕ, Цхинвалы районмӕ, мӕ шалырдӕм хъуамӕ хӕссы, конечно. Йӕ рӕстӕгыл не рхӕццӕ вӕййын байдайы. Ну, ирын рохъуыст кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, ӕччыгӕн агросервис дӕр старается, сӕмӕй алкӕмӕн дӕр ноджы что сӕ хъуыддаг сараз. Ашы зӕххыты, ашы арендатор дӕр мохыстӕм, как бы хозяйство дӕр мохӕн фермер дӕр мохыстӕм. Фӕлӕ йӕ афтӕ куы сисӕм по большому, уӕд ну агрегаттӕ, трактортӕ дӕр, фӕлӕ именно Андрея культивация кӕны Газзоевмӕ. Ма кӕм йохӕм механизатортӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ хъом адӕймаг зӕгъа, агросервис дӕр ну, старается, адӕм афтӕ бынтон зӕххӕл нӕ озынч кӕсӕй абайын, уый дӕр хъомӕ рост шуй хъомӕ зӕгъ. Хъӕууонхӕдзарадон архайд домы, цӕмӕй ныридӕгӕн фадат уа иумиагӕй кондадон кооперацийы руаджы минералон хъацӕнтӕ ӕмӕ гъӕдджын тауинаг ӕрласынӕн. Афтӕмӕй зынгӕ асламдӕр слӕууы сӕ аргъ, транспортон хӕрдзтӕ ӕмӕ уыцы фарстатыл бацархайын у нӕ хицауады ӕмбӕлон структурӕты комкоммӕ хӕслӕвӕрд. Абон онг дӕр нӕ дӕрддзӕф зындзинӕдтимӕ баст фӕндӕгтыл иугай фермертӕн фӕндаггон ӕмӕ транспортон хӕрдзтӕ слӕууынц уӕлдай зынаргъ. Нартхорӕн хӕцы хъацӕнтӕ куы нӕ ласис, уӕд ахӕм тыллӕг дӕттиты. Ну, зӕххы хъӕуы удобрять кӕнын. Нӕ мохӕй хистӕртӕ дӕр зӕххы куыст чи кодта, уыдон дӕр хостой удобрение, селитро, нитромофоско. Мӕ удобрять кодтой зӕхх, шедӕр тайофы шух, шедӕр компоненттӕм. Йӕ куы нӕ удобрять кӕнай, уӕд чысыл къомӕрдзӕй. Ды ардӕм куы ласын байдайыс, мӕнӕ хӕцы хъацӕнтӕ, минералон хъацӕнтӕ, уӕд госпошлина фидын байдайыс. Ну, удобрение, ни растаможка может Уӕрӕсе таможняйы систой сӕмӕндӕрты продукттӕ, сӕмӕндӕрты, фӕлӕ удобрениен из пошлина 10% от всей стоимости. То есть 10% удобрение сӕргъумӕ 10% исы таможня. Куыд систой продукттӕн сӕмӕндӕрты как бы ушы пошлина, может быть, удобрение ӕндӕрӕй сисой, как бы исчи хъомӕ бакуситимӕ сисоймӕ, сӕмӕ гыццыл асландӕр лӕууа. Дуг ӕмӕ рӕстӕг домынц, цӕмӕй нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон кондады лӕвӕрд цӕуа куыд раздӕр, афтӕ паддзахадон закъаз хойраджы, нартхоры ӕмӕ халсӕртты тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ бынӕттон фосдардӕн, хӕдзарон маргъӕн, хуыты фермӕтӕн, ӕнӕ нӕхи холлаг ӕмӕ хоры продукцийӕн райрӕзт ӕмӕ размӕцыд нӕй. Дӕ тауинаг кӕсу, видын хъомӕ о качественный, то есть сертифицированный. Хъомӕ болхӕнай охӕм фирмӕ или кӕсиан ис репутация кӕсиден дӕтты гарантия шыдӕр куыддӕр. Мӕ уыимӕ у связанный. Мӕ инджы то, что рӕсугъд хуым у, хорз хуым у, йӕ нартхор дӕр дзӕбӕх у, уый усы моментимӕ связан что я заранее заказ кӕнын байдайӕм, заранее ныхса фидын байдайӕм. Ме балхӕнын байдайӕм, уже сӕттӕ вӕййын байдайӕм, нӕви. Ну, аш хабар. Заказын вӕййын Ой, байдайӕм. ой, ой, ой. Ме este как бы шӕм байдайӕфтӕ кӕннод, то есть хъӕуы хорз кӕнын, хъӕуы качественный тайногыл хӕнӕммӕ, йӕ хъӕуы тауын. Дарддӕр та уже адӕймаг йӕ тых, йӕ хъаруйӕ Связанный мӕ наш агрегаттимӕ хсӕв хъуамӕ фынӕй дӕр ма бакӕнай, фӕлӕ дӕ хъуамӕ куыст бакӕнай. Мӕ дын Евгений вӕджиген конечный результат. Ин, конечно, ӕрдзимӕ связанный дӕр у, их тӕсыдӕр тарошӕн бойде, фӕлӕ ты хуысау размӕ чи фӕлӕ Евгений. Ерынӕй куы бафснайыс, нӕ, уӕд ӕй сур кӕнын дӕр хъӕуы. Афтӕ нӕм специалон уый тыххӕй раздӕр нӕм уыди зерносушилкӕтӕ, нӕ? Афтӕ. Мӕ херын та йӕ куыд архайын байдайы? Вот Валя, хӕви дӕр дын куыд зӕгъын, чофтӕ хорз форста. То есть мох лхӕнӕ мохӕм нартхоры тавинаг кӕсы вӕййы, то есть исын как бы фау мӕ обозначаться кӕны раннеспелый урожайный дӕр, то есть мох болхӕнӕ мохӕм тавинаг кӕсы тагъддӕр бахус вӕййы. Урожай уыйас нӕ дӕтты, фӕлӕ тагъддӕр бахус вӕййы. То есть мӕнӕ хай мӕнӕ как бы сушилка как афтӕ ну нӕ бахъӕуын бай, дермонӕ нӕ бахъуыд. Куыд хъуыды кӕныс, нартхорӕн хъам нӕ куыд хӕххон республикӕ, фосдарӕн республикӕ, алы фадат дӕр нын и фосдардӕн. Нӕ хъӕуы ма нӕхи нартхор дзӕбӕх парахатӕй аразӕн. Куыннӕ къомӕр кӕнӕм, кӕдмӕ нартхорзой, кӕдмӕ ортӕ ис мӕнӕу, уӕд ушы нормотӕ мохтӕ саразджыстӕм, ушы мӕнӕу мохтӕ дизайн кӕнджыстӕм. Гозокоское. Мен подходимӕ куы бошоймӕ, дӕ хойрагмӕ куы базилай, куы дын бӕлӕ афтӕ. Уӕд дын точно уджени соды мӕнӕу. Мӕ дын джиклековино дӕр уджени. Нӕви, йӕ роззӕгъӕм, ошы хабарыл мох шорозӕм, хӕумӕй. Ну, ӕз афтӕ нымайын мӕхимӕ, не то что, ну, адӕймаг йӕ хабӕрттӕ кӕны иуылдӕр хосы зӕххытӕй, мӕ хосы фӕллойӕ. Чигӕн уый тыххӕй мӕнӕ мис подходӕй носиос. Хуыцау бахизӕд фыдбылызтӕй, фӕлӕ кӕд относительно нын мӕнӕ йын куыд у, афтӕ нын оса, уӕд ӕз райсджынӕн мӕ зӕххытӕ иу 300 тонн тыллӕг, уый точно уыд. Мӕ седӕр Евгений хуыцаудӕмӕн дӕр, то есть тыллӕгы хабар у афтӕ. Знауыры районы ныццагъта мӕ ныппырх сӕ кодта их. Мӕ представляете, ын та саргъуыджыни. Мӕ мӕнӕн дӕр куы ныппырх кӕнит мӕнӕ их. Уӕд та мӕнӕу дӕр саргъуыджыни, мӕ та нартхор дӕр саргъуыджыни. Мӕ гыццыл аслам дӕр куы вӕййы, уӕд та хъӕуы хӕдзарады кусӕгӕн ӕнцондӕр вӕййы. Мӕ Шидӕр сэкономия кӕнын байдайы, мӕ райсын байдайы. Мӕ джы куы ницы уӕд та йӕ хъуамӕ лосой кӕсай дӕр ме, йын фидой фылдӕр фӕрӕзтӕ. Конечно же, у. Ин хуыцауы фӕндӕй, кӕд ошы хабӕрттӕ афтӕ бозойы мохӕн, мӕ ну, бозилджыстӕм до конца, до последнего. Бирӕ рӕтты бӕззы. Пъатӕка, масло мӕ ӕндӕр. Ерын фосдардыл куы дзурӕм, уӕддӕр хай цас пайда хӕссы фосдардӕн, ахъуыды ма. Фӕллойӕн, во-первых, конечно, фермерский хозяйствотӕн хӕссы пайда, во-первых, мохӕн нӕхицӕн дӕр хӕссы пайда, фӕлӕ то есть нӕхи интересты нӕ ӕрзойын кӕнӕм фылдӕр. Нӕхи интересты нӕ фылдӕр уӕй кӕнӕм. Кӕннод, ну, ориентировочно афтӕ ныссӕуст. Тупик, тупикы мидӕг стӕм. Лоски никуыдӕм окӕнджыстӕм нӕхи сӕйттӕмӕ. Нӕдӕр иуырдӕм, нӕдӕр иннӕрдӕм, кӕдӕм ӕй хъомыл Нӕхи мидӕг стӕм, нӕхи сӕмӕй дӕр собеспечивать кӕнӕм мӕнӕ нӕм шидӕри. Ӕй хъуамӕ сорозӕм, куыд нӕ хъуамӕ сорозӕм. Мӕнӕн мӕ ныхас, мӕ мӕ подход ӕви постоянно. Конечно же, рзойын кӕнджыстӕм, мӕнӕу дӕр Ирыстоны мӕнӕ. Махӕй не ппӕт дӕр зонӕм, хистӕр поколение ма Гуырдзыстон нӕ мӕнӕутӕ нын иу никуыдӕм уагъта кӕнынмӕ, йӕхӕдӕг-иу сӕлхӕдта иуылдӕр, йӕхӕдӕг. Ӕмӕ бынӕттон мӕнӕуӕн стыр нысаниуӕг и. Искуыцӕй йӕ нӕ ласыс, дӕхи хӕрзгъӕд мӕнӕу у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, экологион ӕй дӕр цъус сыгъдӕгдӕр у, гӕзӕмӕ сыгъдӕгдӕр у уырысӕй ласт. Стӕй йын транспортон хӕрдзтӕ нӕ кӕныс, мӕ дӕхи зӕххыл схъомыл кӕндзынӕ, мӕ дӕхи ссад ракӕнай кӕцыдӕр хай. Дӕ афӕдзы запасӕй ӕвзӕр у. Зӕххытӕ нӕм мӕнӕ тынг хъӕздыг зӕххытӕ ӕмӕ ӕрзойджи. Советон дуджы рӕстӕджы иу зӕххытӕй уыди рӕстӕг ӕмӕ 70 центнертӕ систой иу гектарӕй. Мӕ мӕ уырны, мӕн мохтар систом 600 центнер йонг мохтар систом форун нӕ фӕлӕндӕр. Олшидӕр зоин кӕнджыстӕм, олшидӕр сорожистӕм стимул мӕнын розмошӕн шӕмӕйдӕр коевадӕй сорожистӕм, мӕ технико дӕр булхӕнджыстӕм агрегаттӕ. Конечно же, уджен нӕм нӕхи соттӕр, Мӕнӕхимӕ нӕ дӕр алкӕмӕн дӕр уджен, алчидӕр уджен заинтересованный, шӕмӕй йӕ ӕрзайын кӕна, шӕмӕй йӕ ауӕй кӕна мӕджы, шӕмӕй исты хса бакуса. Предпринимателӕн ӕндӕр йӕ хъуыддаг сӕ мидӕг ис ӕмӕ бакуса хса. Нӕдӕр цӕф хӕххон аграрон республикӕйы уавӕрты уӕлдай стыр нысаниуӕг ис кооперацийӕн, паддзахадон заказӕн, уый руаджы райтынг уыдзысты нӕхи бынӕттон зӕххы куыст ӕмӕ фосдард. Ӕмӕ алкӕцы ӕмбӕстаг дӕр хорз зоны ӕмӕ ӕмбары, ныры дуджы бынӕттон экологийӕн сыгъдӕг ӕмӕ гъӕдджын хойраджы продукцийӕн кӕй ис уӕлдай стыр ахсджиаг нысаниуӕг нӕ паддзахады хӕлцадон ӕдасдзинадӕн, нӕ адӕмон хӕдзарады, нӕ экономикӕйы, нӕ адӕмы ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинадӕн.